Just মোৰ mépakka munsunan এটা কাৰণ, সৰু এটা video. তোৰ নিচিনা কুকুৰে মৰিলে মৰ émto. Bí cigarette tídang ne tímané, bang tídang ne tímané. Amil gítakbomna mésoi mangai bí mane. Kumpasudung Sodiya tokké Buruli bopé hol local vlog sém mébola subscriber né viewers appíngém. Okay, nolu kindungaipé bishoy dém thumbnail title dém kala, jihetu hémpé ngolukké 5-6 din ko ikabong ngolukké, ngoluk Mising artist kolang ngolukké dolulok hémpé normally né ko ako aipé bulukké kahini ko solila dung, hémpila odok bishoye ngo mélokonno video ako líktagai, nolu aipé kato, aipé support to, okay, odokíng ek duijon kosin aimapé ména ko dung, so odok buluk légangé aiman tani désin aipé lage ba ainé désin aimapé lagimang émna video sém bihekké silo nolum reply pé émna video sém silo modung. Hokké réngama kindungaipé heikeidin gorom sin aipé abala dung, hémpila dungko dakkoi mane kamapé idung, ísíng kaik losin mobi gumang, hokké ukumara losin mobi gumang, pangkalo gasar désin aipé gudak, hémpila silo ajjoko nolum lukan bikupé émna video sém modubona. Kumpasudung Mising réngam, hokké bishoy dé sémpé lupodanna lumílo, mélokonno video dé hoi ngokké aipé views é ala dung, hémpila ngo noluk comment binam appídém ngo sékla kangkaku, séko éddíko support dan ba séko éddíko ngom support maji, odokíng abayangkoi ngokkém video dém support to. So odok légangé appíngém lékoda kumpasudung. Hokké sémmopé jate ngok méngkamípé nolusin mémílo, aipé yampo ropé aiman tani kídídém aidopé ngosin luyirpé émna mésudak. So odok légangé odokké appíngé séka séko ngok subscriber ngok viewers é lodém ngok video upload do, hokké ngok video dém continue pé séko kadoji émpé kindupé ngo kapin bishoy lok agomém ludan ba kapin urrok agomém ludakji, so nolu aipé tanné dé tatkindupé. To édémípé hokké mélokonno video kané kídít kindungai yapé, Dipanjalik bishoye ngo personal pé bisara ko hattéla thumbnail do bisar ko lutéla ngo video ko bonai tagai. So hé video dém kala dekkoi ngom comment bikang je édémípé milai kup lagidak émnam ko, nok agom dé ainé agomé, tatpon agomé, no ngolukké sémpin kahinié dutídak je royampo jongai dé aimang ba omo dé aimang émna ngolu aké ukumara lo lésukunam dé ketiyao aimang. Karon omo dém aidak émna ngo mosila léku royampo ako ami kolo mane aiman sauko moyé ba aiman ager ko gergela, ako mane annabbom yirran moyé ba tuptém payé. So odok légangé mane édémpin aiman ager dé amango dapé, luyirka munsugela mane raijém agreement ko ila, somja somji ko itoku émna ngo lutagai. So aké aké dé bujitomang mane agreement dé okkon agreement dém kap lapanam émna sin tatto. So édém bujiman kídídém lubiyé je, agreement émna bím ukumbari ko ba poisang ko bím agreement ko langgela mane dortok émnam dém ngo lumangai. Agreement mane no ngoluk hongoton ba no ngoluk dolu tanié, bínigan dekkoi aidak aimang émna luka munsul dumomapé mane sopum suge kula bínigan jate royampopé aiman ager ko gerpé lagimang ba gemun sup lagimang émna nolu agreement ko langgela bínigan mili molai ba lékopé dumolangkui émna méla video dém ngo bisar dém latagai. So odokké aro dém lumílo Mising réngam nolu kindungaipé protektu ngolukké YouTuber kídídé ekta bishoy ko lumílo ekta video ko líklen ba sékai agom apir ko lumílo agom démpak publish bomdang. Mane bík agom dé lang bík agom dé kapin bishoy lok solila dun er agom dém ngolu tatpít gela mane soggolok kahini dém lépanam émna mane bulu mémang. So édémípé mane dinok dine video ako akopé lentíla dung. So édémpila appídém kami tanmi gela mane ekta decision ko lapidak je bínik gemunsul dungko ara do ho Dipanjalik channel dém kaimílo Dipanjali bí aidak émsuyé, ketiyao bí sékaimo aidak émpamang, ako mane bíng milboram tayémílo bísin aidak émyé, sékom siné aidak émmang. So édémpila bínik kahini dé mane dunggensul dudak. So édémopé lutíla duyé ba édémopé lentíla duyé. So odok buluk légangé sékosin channel lo mane sékaiké bishoy lok sékaimo líktíla dupé lagimang. Émpila silo mane nolum reply dé dong je, comment-or uporot mane mélokonno pakké ngom dekko bila dungai je agreement dém kap lapanam mén, no édém bulum lupana sékon émna sin dungai. So édémpila dekko YouTuber aidak aimang émna lula dongo kapira omas légapé mane bínim milikumonan agom ko lulaman. So édébona Mising réngam, hokké bujin kídídé aipé bujidupé, hokké dekko luyirpanampé lagimang. Jihetu ngolukké éddíko Mising homaj sé duk kahiniyém kadak. So édébona Mising réngam, hokké bujin kídídé aipé bujidupé, ngonu okodém luyiryanai, hokké sémmo médak je no ngolukké artist line ko ba harigin tani ko émna nolu méngka munsup lagimang, eke tani ong, royam Émpopé no ngoluk ao omang kídí sé sin gaipé bottapé mésup lagimang, karon eke tani ong, eke donamongém dodak, eke tínamongém tídak. Sékai singer daggom ba sékai hero daggom ba sékai heroine daggom, mane nolu gainémpé mésuyo. Oke, sékoi daggom léko amilo gíyémílo ba sékai léko yamnék layémílo nolu ajjouko asindé oinulang. Mane lubulla luyémílo kasi korinam gorémpé mésulang, émpé luyir dubona, né daggom milbo daggom odopang nolum sékosin aidak aimang émna agomko lulamaye. Jihetu Dipanjolik channel do bí kahini dém líkto, bí aidak émna mésudupé, kintu ngoluk kémpin taniyé ketiyao aidak émna lukolo gígemang, so édémpila ngolu luyir kopak lubiladak. Oke, jodi édémpé nolu oinu oinupé agom dém lul dumapé, jodi pakdomílo réngamé somjaiyekupé, hodo nolu kangkanopé milila dutokuka. Oke, yamporo nosin mépola dupé émna mésuyok, nokkésin, nomsin dekko amme kané dung, nok video comment kídí démsin ngo porila kangka. Émpila no mémisulang je raijé okkom na ngom ludun, séko aidak émdune aimang émdune, ajjouko mémisul kalang, odopang no bujiyépé. Hokke sémmo médak je, dekko ngolukké néngém démna dukkuné dung ba sékai yamnéko emeko lala, jogor mane démka munsuné dung. So, édé bulu raijé decision kokki ngolukké supak kangkanopé ukum bomna dotagla dung. Édémípé nolukké supak tu édé mumé oko kahini sin mang, just mane gemunsula ajjouko, pamunsula ajjouko gípan gíransul dungku. Édésin ekbar ongko, dui tinibar ko sin mang. Supak nolu lak milikupé nu nolukké nu oko diko tanné ageran. Mane, édém mébidak royampo kintu nolu amil dukdungku ba nok milbo dé yamnéké latungku émna taiyekumílo ngolusin émpé dunggemang, hoke ngolukkésin, mane lukunan chance ko papéké. Émpila Dipanjoli Pangging dém ayopé lupat podung, hoke bípak mane artist line nok éddíko pakké pakkéla mane ainé agerko gerdunémpé mésula, bí raijém ngolum mane monban taniyong dunémpé méla bí video dém reply tungakupé. Hoke silo video dok bikhoye bojeko arai gemabong, hoke lupanam dekkoi dungkang, gorom so mane asin sé gatsum médak lungab lamang. Émpila, Mising réngama nolu reply dok bikhoye silo édémna lubitoku bone. Hoke lumur luyar dungkamílo méinsulang, hoke nolu kapé médan comment dém ayopé bilang, haru lékoda nolum video bonai biyeku. Hoke sogolong madubong Mising réngam roi.